Saluton, mi estas Chelsea. Mi estas Marina. And here we are. Ni estas ĉi tie en Lake Atitlán, Gvatemalo, kaj ni estas en la urbeto San Pedro. Laŭ mia scio, tio estas la plej turista loko. Mi ne certas, sed tion mi legis. Kaj hodiaŭ ni iros al alia urbeto, kaj ĉi tiu urbeto mi pensas estas ege malgranda, kaj ne havas multajn homojn de aliaj landoj, kaj tion mi ŝatas, ĉar mi ne ŝatas senti, ke multaj usonanoj ĉirkaŭas min. Mi ne ŝatas tiun senton. Tial mi ne loĝas en Usono. Do, ni nun marŝas al la boatoj, kaj tiam ni devas preni boaton kaj iri al la alia flanko de la lago. Do ni iru. Lago Atitlán estas vere bela lago, sed mi tre timas lagojn. Por iri al la plejparto de la aliaj urbetoj, oni devas rajdi boaton. Ĉi tie ili nomiĝas lanchas. Kaj kelkfoje, ne ofte, sed kelkfoje estas akcidentoj, se la ondoj estas tro fortaj. Do, vi vidos, mi multe ridetis, sed ene mi timiĝis. Kaj kiel kutime, mia patrino tre ĝuis la sperton kaj timis nenion. Do, ni estas ĉi tie, kaj ni renkontis du virinojn sur la boato, kiuj estas de Usono. Sed ili loĝas ĉi tie. Ne en ĉi tiu urbeto, sed ĉi tie en el lago. Ĉirkaŭ el lago, en urbeto apud la lago. Kaj ili diris: "Ah, vi iros al Jaibalito, ne ekzistas multaj aferoj por vidi, por fari ĉi tie." Kaj, ho, mi ne povas spiri. Kaj mi diris: "Ne gravas, ĉar mi ŝatas nur marŝi, promeni, vidi mojosajn aferojn." Do ni vidos. Aspektas kiel malgranda urbeto, sed tion mi volis, do ni vidos. Do, unue ni devas tagmanĝi, sed ni trovis restoracion, kiu estas, mi montros al vi. Vidu! Mi ne povas kredi tion. Ah, bone, do ni vidos, ĉu la manĝaĵo estas tro da mono aŭ ne. Sed eble ne gravas al ni, ĉar mi volas manĝi ĉi tie, kie ni povas vidi la montojn, vidi la lagon kaj ĉion. Do ni vidos. Oh, mi trovis amikon. Saluton! Ni ja decidis tagmanĝi ĉi tie, ĉar oni povas vidi ĉion ĉi tie, kaj estas tiel belega, ke ni ne povas iri al alia loko, ni devas manĝi ĉi tie. Kaj ne estas tro da mono por tagmanĝo, do ĉio en ordas. Kaj tiam, kiel ofte okazas ĉirkaŭ la lago, ekpluvis. Mi ne povas diri, mi ne devus diri, ke pluvas troe ĉi tie, ĉar se oni volas verdajn plantojn kaj arbarojn, oni bezonas pluvon. Ni nuntempe estas en la pluvsezono, do preskaŭ ĉiutage pluvas. La kutima afero estas, ke matene estas multe da suno kaj varmeco, kaj posttagmeze pluvas. Pluvis multe kaj ankoraŭ pluvas iomete, sed vi povas vidi, ke nun denove vi povas vidi la montojn, kaj kiam pluvis multe, ne, oni ne povis vidi la montojn. Ah! Saluton! Li estas mia amiko, li amas min nun. Nun la problemo estas, ke ni ne povas fari ion ajn, ĉar ni devas atendi ĝis la pluvo ĉesos. Feliĉe la pluvo ĉesis kaj ni povis promeni iomete. La stratoj en Jaibalito estas tiel belegaj kaj dolĉaj. Vere mi sentis kvazaŭ ni estis en fabelo, kiel feoj aŭ sorĉistinoj loĝas tie. Hola. Do ni nun marŝas, ĉar ne plu pluvas. Kaj mi tre ŝatas ĉi tiun urbeton. Estas pli kiel normala urbeto, ne estas kiel turista loko, ĉu ne? Do, oh, vidu! La homoj ĉi tie volas paroli kun ni, kaj ili estas ege afablaj, kaj estas multaj hundoj, kaj mi ŝatas tion. Sed tio estas monto! Do mi ne povas spiri. Ĉi tio estas mia ekzercado, kiel oni diras tiun vorton? Bone, mi nur volas diri, ke mi estas laca. La bonega afero pri lago Atitlán estas, ke en ĉiu urbeto oni povas trovi arbaron, en kiu oni povas marŝi. Kaj tion ni hazarde faris. Mi ne scias, kie ni estas, sed estas belega loko, kaj ni nur volis vidi la finon de la strato, sed ne estas fino, estas pli. Do ni vidos, ĉu kion vi vidas. Oh, wow. Mi vere amas marŝi en la arbaro, ĉar tio estas kiel Pensilvanio. Mi naskiĝis en Pensilvanio. Mi estis infano en Pensilvanio. Do, jes, ĉi tio estas kiel mia hejmo, ĉu ne? Do ni pensis, ke ni marŝis. You missed the squirrel. Insekto. Ni pensis, ke ni marŝis tre for, sed nur estis cirklo, kaj nun ni estas en la urbeto denove. Do, kiel mi diris, mi estas laca, sed ni trovis ĉi tiujn ŝtuparojn, kaj mi ne povas ne grimpi la monton. Mi devas! Oh my God! Okay, wow! Tio estas la urbeto. Kaj ni preskaŭ atingis la finon. Malbonan novaĵon mi havas. Ne estis la fino. Do, mi legis rete, ke oni povas marŝi de, kio estas la nomo de la urbeto, mi ne memoras, al alia urbo. Kaj mi pensas, ke ni hazarde faras tion nun. Mi legis, ke nur daŭras eble 30 minutoj, do ni povas fari ĝin, ni povas. Ĉu vi povas kredi, kiel belega estas ĉi tiu marŝado? Mi ne povas kredi. Survoje ni renkontis viron kaj feliĉe mi demandis lin, ĉu tio estis la vojo al la alia urbeto aŭ ne. Li diris, ke jes, ni ja iris al la alia urbeto, sed la urbeto, kiu estas tre, tre, tre for. Do eble, se ni marŝus dum 2 horoj, ni alvenus. Tion mi ne volis fari, do ni revenis laŭ la sama vojo. Sed mi parolis hispane kun la viro, kaj tiam, kiam mi volis paroli Esperante denove, ĉio fuŝiĝis. Ekzistas du urbetoj, du aliaj urboj. Kaj la urbo en este, oh, tio estas la hispana. El pueblo por allá es muy, ay, no. Vamos a hablar en español y en esperanto. Mi metos subtekstojn en la filmeto. Do, el pueblo por allá, tio estas tre for. El pueblo por allá, tio estas tre proksima. Pero es que no quiero caminar mucho hodiaŭ. Do, ni Ni revenos al la unua urbeto, kaj tiam revenos al San Pedro. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Ni trovis multajn amikojn. Oh, babies, babies. Ah! Kaj tio estas ĉio, ni estas denove en San Pedro, kaj ni revenas hejmen nun. Mi esperas, ke vi ŝatis mian filmeton. Ĉis!